ben, ò, sèm plan. Amai que sèm plan. Mès, e diga-me, de qué fas amb aquela pigassa? Bon, es la pigassa de l'istòria. La pigassa de l'istòria? Ben, quina istòria? La me pòdes contar? Espèra. Al teatre, per qu'aquò comence, cal atudar totes los lums. Ah bon? Ò. Totes. E mai lo solelh? Non. Perque lo solelh esclaira. Non, oui, lo solelh s'atuda pas. Ah. Donc cal esperar la nuèch. Non. Atudar lo lum. Coma aquò. Clic. Ah. Clic. Clic. Veses? Ò. Ah, aquel tanben? Ò. E ben, clac. Bon, ai pas dich clac. Ai dich clic. Ah bon? Ben, clic. E un còp que tot es atudat, que se vei pas pus, alara, aquò pòt començar. Ah, d'acòrdi. Mas me pòdes explicar cossí òm pòt veire amb los uèlhs un espectacle se i se vei pas? Ah, ò. Mème. As rason. Bomba! Clac! Ah, e aquí, ah, aquí se vei, podèm començar. Ah. Ara. Dins lo país de Porcassés, en aval pels travèrses, i aviá l'efant polit, qu'èra plan degordit. Fanton, barra lo caisson, que ai quicòm de bon. Dins mon ostal pichon, ai un bon barricon. Dins lo país de Porcassés, en aval pels travèrses, i aviá lo Drac Cric-Crac, lo filh del diable lo drac. Ai set dempuèi lo matin, ai set, ai fach de camin, tant val una poma roja coma un veirat de roge. L'istòria que vos anam contar, dònas e sénhers, es una istòria mai extraordinària que los vòstres sòmis. E çaquelà, es una vertadièra istòria. Un còp èra, i aviá l'efant polit. E l'efant polit èra montat sus un pomièr de pomas rojas aval, al fons de l'òrt, lo long del camin. Una, doas e tres. Un cavalièr sortit fòra la nuèch, cap a l'aventura se'n va. Son nom, lo signe a la punta d'una espasa, una Z que vòl dire Zorro. Zorro, Zorro, Reinald avisat, fas talèu. Zorro, e de qué? I a pas de Zorro dins l'istòria. I a pas de Zorro dins l'istòria? Non. Lo cavalièr negre, aquò's lo filh del diable, lo drac, comprenes? Ah, lo cavalièr negre es lo drac. Ò. Ah, bon, d'acòrdi. Bon. Lo drac, lo drac, Reinald avisat, fas talèu. Lo drac, lo drac, ven sèire los sieus per talèu. Lo drac, lo drac. Alara, lo drac se vira cap a l'efant polit e li ditz... E ben, de qué li ditz? Hein? Efant polit! Efant polit! Soi a sèla dempuèi lo matin e seriás plan brave de me getar una poma. Eh? Aquela? Ep! Eh? Bof, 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 bof. Non, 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 pas aquela. Una autra. Encara. Aquela? Ep! Non, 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 non. Non, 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 encara una autra. Non, non. La pus gròssa, la pus fresca, la pus roja. Aval, aval, aval. Aquí te teni. Aqueste còp, lo teni de far polit. Ont es passat l'efant polit? Il l'a pris! Il l'a pris! Il l'a pris! Ah! Aquí la pèira verda. Pèira du Bristé. Pèira du Bristé, soi lo drac. Aquí. A mon país. Mon país de jos la tèrra. Mon país de rocalhas d'òr. Mon país de rius de viu argent. Mon país de jos la tèrra. Ah! Ara. Caminam. Soi la draquessa. E aimi la carn fresca. Oh, ai tot assajat. Lo regim vegan, lo regim vegetarian, lo sens lactòsa, oh! Lo sens gluten. pas res a far. Aimi la carn fresca, la carn jove, la joinessa, tota la joinessa. E vos, per exemple. Pas mal! Sustot lo pichon aquí al fons. Non, pas tu, lo vesin a costat, que m'agacha coma s'èri, coma s'èri qué? Una fachilièira? Una mesenièira? Una bruèissa? Una masca! Ò, soi una masca. E soi plena de certitudas. Tè, per exemple, que los adults an totjorn rason. Tornatz dire aprèp ieu. Los. Los. Adults. Adults. An. An. Totjorn. Totjorn. Rason. Rason. Los adults an totjorn rason. Escoti. Ah, pus fòrt, entendi pas res. Los adults an totjorn rason. Los... Ò, Draquessa, Draquessa, Draquessa! Oh, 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 oh. Arrèsta ton carri e devinha-me puslèu çò que te pòrti de novèl. De qué serà? Ah! A tu de devinhar. Daissa-me soscar. Un confit d'auca? Non. D'escalòpas de vedèls? Nani! De chipolatas? De qué? De chipolatas! De chipolatas? Si, olé, chipolatas! Non, non, non. De polits pompets? Eh? De polits pompets? Ah, ah, ah! Aquò caufa! Perque polit o es. Arrèsta de me far biscar e diga-me. Qué? L'estrès, aquò's pas bon per las tripas. Ah, as rason, l'estrès es pas bon per las tripas, ò. Mas agacha-me puslèu aquò. Aquí. Eh? Aquí. Aquí de carn fresca. D'aqueste matin? Ah, tota fresca d'aqueste matin, eh? Mon Diu, qu'es polit aquel òs! Ah, ah, ah. Eh? Paupa-lo aquí, eh? Oh, fresc. Oh, tendre. Oh, vaquí un bon produch. Op, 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 Draquessa! Lo manges pas encara. Lo cal engraissar un pauc abans. Eh, tè, fot-me aquò dins la barrica del canton. Ah, dins la barrica? Oh, me n'ocupi. Eh, al diable, los vegans e autres vegetarians. Aquí. Aicí sèm dins un conte. Un conte crudèl. S'i còpa, s'i fa còire, s'i fa rostir coma cal. Eh ben, arribi pas. Aquí, hòp! Cal barrar la bonda. Tè. Aquí. Allez, fai-me-lo passar. Dins la barrica. E tu, li vas donar a manjar per l'engraissar. Anem. E tu, tornas d'onte venes. Va, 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 va. Aquí. Aquí. Engraissar. Ah. Ah, là. Aquí es fach. E pensa de l'engraissar. Oh, ambe de milhàs. Ambe lo milhàs. Oh, quane piòt. Oh, cal dubrir la bonda. Ah, si que non, se va estofar. Vau quèrre lo milhàs per l'engraissar. Lo milhàs dins lo platèl. Manja, manja que profitaràs. Dins lo platèl de mèl. Manja, manja que profitaràs. De tomata, de lardons, de tripons, de pebre, de sal e d'alh, de farina, tot çò que cal. Manja, manja que profitaràs, manja, manja que profitaràs, manja, manja que profitaràs. Un culhièr per lo Drac. Un culhièr pels dracons. Un culhièr per l'enfant. E un culhièr per ieu. E fanton! Para encara lo cais. Se paras pas lo cais, ambe la bonda, taparai lo trauc e t'estofaràs! T'estofaràs! Ai comprés! Ai comprés! E quand serai pro grasset, me sortiràn de la barrica e fiòc al cuol dins la marmita. Cossí far? Cossí far per me ne tirar? Cambiar de plaça. Pas possible. Hein? Pregar. Prèga, prèga, se vòls. M'escapar. Impossible. Impossible? Presonièr. Siás presonièr, entendes? Presonièr? Presonièr. E òc, siás presonièr, fanton. Vau quèrre encara de milhàs. Un cavalièr sortit fòra la nuèch, cap a l'aventura se'n va. Son nom, lo signe a la punta de l'espasa, d'una D que vòl dire lo Drac, lo Drac, lo Drac. Aquí. Ah! Per veire cossí se trapa nòstre pensionèl. Anem! Anem, anem! E fantonet polidonet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Anem, per veire. Bòf. Bòf. Bah non. Es pas pro gras. A pas que los òsses e la pèl. Draquessa! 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 Lo milhàs dins lo plat bèl encara! Alara la draquessa li donèt de milhàs encara e encara. Un culhièr per lo drac, un culhièr pels dracons, un culhièr per l'enfant e un culhièr per la draquessa. E cada jorn, lo drac veniá palpar lo det de l'enfant pel trauc de la bonda per veire s'èra pro grasset. E diluns, lo drac arribèt davant la pèira verda e cridèt: Pèira, dubrís-te, soi lo drac! Arribèt davant la barrica e cridèt encara: Enfantonet polidonet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Para lo caisson, fanton, pel trauc del bondon. Dimars. Pèira, dubrís-te, soi lo drac! E de qué cridèt? Enfantonet! Enfantonet polidonet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Para lo caisson, fanton, pel trauc del bondon. Dimècres. Pèira, dubrís-te, soi lo drac! Enfantonet polidonet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Para lo caisson, fanton, pel trauc del bondon. Dijòus. Ah! Qué? I a una mirga! Una mirga! Oh là là, una mirga, ai paur! Eh, aimi pas la mirga! Mirga, mirgueta, veni, veni, mirga, mirga, mirgueta, te teni per la coeta, mirga, mirga, te teni pel coeton, mirga, mirgueta, veni, veni, mirga, mirga, mirgueta, te teni per la coeta, mirga, mirgueta, te meti dins la pòcha, mirga, mirga, e per dessús lo mocador. Rainal avisat fa talei. Ah. Enfantonet polidonet, dona-me lo teu det, lo teu det pichonet, que seràs lèu grasset e que faràs pas un plec. Ah? Ah! Ah, non! Es pas possible! Ah! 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 Ah, non! Non! A amagrit nòstre pensionèl! A pas que los òsses e la pèl! Ah! Es pas possible! Ah! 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 Oh, es tot magre! E, traquèssa! Encara mai de milhàs! De milhàs! De milhàs! Alara, l'efant polit mangèt, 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 mangèt. Talament que los botons de la camisa ne petèron. Pa! Mas la coeta de la mirga engraissava pas. E cada còp que lo drac veniá palpar pel trauc de la bonda, se reganhava. E ò, lo drac! Lo drac se reganhava. Vòl dire que èra en colèra, èra pas content, lo drac, perque l'elefant polit veniá tot magre. Mas sabètz que al país de jos la tèrra, brrr, i fa freg. E ò, elefant polit, pecaire! E los botons de la camisa, paf, avián petat. Çò que fa que l'efant polit èra a mitat nud, al país de jos la tèrra, aquel país que li fa freg. Brrr. E quand siás a mitat nud dins un país que fa freg, e ben, arriba çò que deu arribar. E ben, de qué se passèt, l'efant polit? E ben, E qué? S'enraumassèt, s'enraumassèt. Atchou! Oh, s'enraumassèt. Atchou! Oh, oh. Atchou! Oh, oh. Atchou! Alara, quand siás enraumassat aquí, as lo nas qu'es tot plen de meca. Fuà, es pas agradiu. Alara, tota aquela meca, la cal sortir, la cal far partir, la cal tirar. Alara, per aquò far, i a mantun mejans. Per exemple, pòdes faire coma aquò, amb un det, apèva sus una narra e bufa, e piu, sortís d'un costat. Puèi fas de l'autre, e de l'autre. Oh, mas non! De qué? Es afrós. Es afrós? Ah bon? Ah ben si, i a una autra solucion. Una autra possibilitat, totjorn amb lo det, que lo metes dins una narra coma aquò, e... Ah non, es pas bon? Es pas possible. Ah, as pas agut d'educacion, tu, eh? Ai pas agut d'educacion, ah, non. Non, per se soflar, cal utilizar un mocador. Ah ben, oh, un mocador. Eh ben, tè, justament, l'efant polit, el, n'a un mocador qu'a metut sus la pòcha per empachar la mirga de s'escapar. Fasèm coma aquò. Eh ben, fasèm amb aquò, amb lo mocador. Oh là. Encara per veire? De qué? La mirga! De qué la mirga? La mirga, la mirga s'escapa, la mirga! Oh Diu, la mirga! La mirga que s'escapa! Non, es pas possible! Mirga! Mirgueta! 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 Mirga, mirgueta, veni, veni, mirga, mirga, mirgueta, te teni per la coeta, mirga, mirgon, te teni pel coeton, mirga, mirga. Ah. Ah. Efantonàs! Polidonàs! Dona-me lo teu det, lo teu det pichonàs, que faràs pas un plec que seràs lèu grasset, eh? Ah, per veire aquò. Oh! Oh! Ah! Es pas possible! Oh! Miam, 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 nos anam regalar! D'un còp es vengut cofle, aqueste còp es plan mofle. Oh, vau apelar mon amiga. Eh, Draquessa! Draquessa! Oh, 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 oh! Eh, veni paupar lo det! Tòca-li lo det! Eh! Aqueste còp es plan lèste, eh? Es plan cofle, es plan mofle. Draquessa. Oh. Lo vòu sortir de la barrica e fiòc al cuol dins la marmita. E ieu vau faire d'asclas per lo fiòc. Oh! Vai-te'n far d'asclas. Vau quèrre la pigassa. Ah, miam, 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 nos anam regalar. Ep! Bolegues pas! Eh, fanton! Dins l'estat que siás, compreni pas çò que i a de tan risible. Eh, Draquessa! Draquessa! Me risi de vos veire far! Eh, Draquessa! Deu èsser pel primièr còp que fases d'asclas. Sabes pas solament téner lo margue de la piassa. E creses de lo téner melhor que ieu, tu? Eh, Draquessa, donatz-me la piassa e veiretz. Ah! Ah! E ò, amé la piassa, l'efant polit copèt la draquessa a tròces. Puèi, amassèt totes los tròces ensangnosits de la draquessa e los getèt dins l'ola que bolissiá. E alara, se passèt quicòm d'extraordinari qu'espantèt l'efant polit. Efant polit, veni que t'abrace. Lo meu envelenament, siás tu que l'as bresat. Lo drac, aquel drac òrre que m'aviá despoderada, en bruèissa negra m'aviá cambiada. Ara, soi tornada coma de davant, la princessa, la filha polida. Veni que t'abrace. espalís dessús la tèrra. Anem, caminam, caminam cap a la pèira verda, caminam, caminam cap a la pèira verda, caminam, caminam. Alèu, alèu. Ei! Avèm capitat! Avèm passat la pèira verda! Sèm tornats dins nòstre país dessús la tèrra! Oh, mas lo drac pòt arribar! Lo drac encara? Encara lo drac? Lèu! Nos cal ligar la pèira verda ambe lo riban de seda verda per empachar lo drac de sortir. Lo riban de seda verda? Oh! Lo riban de seda verda! Riban de seda! De seda verda! Riban de seda, de seda verda! Barra la pèira, la pèira verda! Riban de seda, de seda verda! Barra la pèira, la pèira verda! Riban de seda, de seda verda! Barra la pèira, la pèira verda! E es aital que l'efant polit e la filha polida foguèron sauvats del drac. E es aital que l'efant polit venguèt lo prince de la filha polida aicí, al país de sus la tèrra. E cric e crac, lo conte es acabat. E clac e clic, aquò's finit. Encara un tron d'aplaudiments per Ives e Mariu! Alòrs, adissiatz! Adissiatz! Pèira, dubrís-te! Marcha pas. Marcha pas. Cossí cal dire? De qué cal dire per que la pèira se dubrigue? Non, per dubrir la pèira, cossí cal dire? Pèira? Allez, a vos. Pèira! Dubrís-te! Soi lo drac! Allez, un autre còp. Pèira! Dubrís-te! Soi lo drac! Va plan. Adissiatz! Dins lo país de Porcassés, se n'anava al pes travèrses, i aviá l'efant polit qu'èra plan degordit. Fanton, barra lo caisson, que ai quicòm de bon.